Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh ve eşhedü en lâ ilâhe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat! Cuma künü hayırlı ve mübarek olsun! Ve hutbemi bugün meraqlı böyle bir ikâyenen başlamaq ister edim. Künlerinden birisinde bir qadın kele ekimge ve ayta, Er vaqıt menim bir organım çalışmağa başlasa, bir sıra problem çıqa, dey. Ağalarım tatalarımnen qavğa ete, aqayım qonşularınen davalaşa, ana-babalarım maña qıyış baqıp başlay, işten meni çıqarmağa isteyler, dey. Ne yapayım? Ekim onı işte diñniy-diñniy ve ayta, Bilmeyim, sizni, demek, hastahaneye qoyıp teşkermek kerek, analiz bermek ve ilâhre. Ve o qadın ayta, Bu organ, dey, maña problem ketirgen, köstere, tilim, dey. Bir ikmet saibi, Quranda ketirile, onıñ ikâyesi, Luqman, aleyhisselâm, Ve o, bilemiz ki, öyle ikmetli insanlardan edi, ve Allah onı aynı Quranda añdı. Ve Luqman suresi bile Quranda bar. Ve o insan çobanlıq yapa eken, demek, başqalarınıñ ayvanlarını otlata eken, böyle, böyleliknen ömürge qazana edi özüne. Ve bir keresi o, Luqman aqqında er kes bile eken, o, öyle ikmetli insan olğanını. Lüdi, molva o nöm poşla, şto on mudrıy. Ve onı saibi, onı ikmetini sınamaq içün, onı sınamağa istey bir kün. Ve oğa ayta, Bar da bir soy, bir qoynı soy, dey, ve eñ güzel yerini ketir, dey, mağa. Ve o, qoyunı soya ve ketire oğa yüregini ve tilini. Saip meraqlandı. Soñ ekinci kere vazife bere, ayta, Bar da daa bir qoy soy, dey, ve ketir eki eñ yaman beden, beden parçasını. Luqman bara, qoynı soya ve kene de ketire tilinen yüregini. Ve saibi meraqlanıp odan soray, Ne içün men sağa aytqanda eñ güzel yerini ketir, sen ketirdiñ tilinen yüregini, ve ne vaqıt sağa ayttım ketir mağa eñ yaramay, eñ beter yerini, sen kene de ketirdiñ tilini ve yüregini? Ve Luqman nasıl oğa cevap berdi, baqıñız, Eger bu eki organ yahşı olsa, er şey yahşı ola, ve eger de bu eki organ yaramay olsa, er şey yaramay ola. Böyleliknen öz ikmetini tasdiqladı, öz sabısını. Allah subhanu ve teala Quran-ı Kerimde bizlerge buyura, Estaizu billah, Elem nec'al lehu necday, aynayn, ve lisanen ve şefeteyn, ve hedeynâhun necdayn. Biz oña eki köz, bir til ve eki dudaq bermedikmi? Oña eki yol, yahşı ve yaman yolunı köstermedikmi? dey Rabbimiz. Ve endi añlağandırsız, bugünki hutbemizniñ mevzusı, inşallah, olacaq insannı tili. Ne o biz içün? Nasıl belâlarğa ya da nasıl, nasıl hayır şeylerge bizim tilimiz ketire bile? Allah subhane ve teala bizlerni yaratqannen, aytqanım kibi, köz berdi, til berdi, qulaq berdi. Nege? Bu dünyanı iz etmek ve başqalarınen munasebet qurmaq. To est, eti organı vospriyatiya Allah subhane teala nam dal, ştob mı oşüşali, sozertsali okrujayuşiy nas mir i stroili s nim svoi svâzi. Ve bizden evel yaşağanlar, olarnıñ edeplerinden sukünet edep kibi sayıla edi. To est, molçaniye tsenilos. Eto bylo kaçestvo pohvalno. Amma bugünki künge baqayıq, böyle boş laf, boş lafcılar, şimdi deyler, böyle mot söz, hayperler tör üstündeler. Eger sen sükünet insan olsañ, molçalivıy, sen böyle bir, nasıl deyler, seraya mışka. Amma seniñ tiliñ ağzından polğace yetse, sen er yerde, YouTube olsun, Instagram olsun, cemiyet ortasında olsun, sen er vaqıt töpedesiñ. Ne içün öyle oldı? Ne içün evelsi olğan qıymetler şimdiki künde tüpge tüşip ketti? Ne içün öyle oldı? Bu, aqiqaten, böyle bir acınılıqlı bir şey. Çünki, demek, asırlar deñişkeninen insanların içinde olğan qıymetler de deñişip başladı. Bu ise telükeli bir şey. Abu Hureyra radıyallahu anh bizge rivayet ete, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm öz hadisinde böyle buyurğan, Eger de siz aqiqiy Allahqa ve ahiret kününe inanğanlardan olsañız, hayır şeyni aytıñız ya da susıñız, degen. To есть, если вы веруете в Allaha и в Судный день, то говорите благое или молчите. Aqiqaten biz özümiz öz hayatımızda öyle, deyler, sueta, özümiz tüşünip bile olamaymız, ne qadar kün devamında şeyler aytamız. Ve onı soñ böyle öz aqıl terazemizge qoyıp tüşünip baqsaq, şübelenmeyim ki, epimiz taparmız ne qadar biz boş söz aytamız, ne qadar can ağırtqan söz aytamız ve ilâhre. Ve bu biz içün telüke. Allah subhane taalâ bizge bergen nimetnen, til ise nimet. Siz tek tüşünip baqıñız, na qadar belâ insanğa, misal bilemiz böyle laf etip olamağan insanlar, nasıl olar belâdalar. Ne tüşüngenini, ne duyğanı bir şeyni aytıp olamaylar. Amma bizge berilgen nimetnen biz nasıl qullanamız, özümizni tek ateşke kirsetecemiz. Böyle, nasıl aytalar, til kemiksiz bir organ, raatlıq bilmegen bir şey. Ve o, bizim aytqan sözlerimiznen bizni qayda alıp ketecegin biznen bağlı. Ne biz oğa ayttırsaq, anda o bizni alıp ketecek. Eger hayır şeyni aytsaq, demek, inşallah, cennet saibi olacamız, amma olmaycaq şeyler sabadan aqşamğace aytıp olsa, aytıp tursaq, cennem olacaq bunıñ neticesi. Ve tek tüşünip baqıñız, Allahnı bizim yaratqan hikmeti, O bizge ne qadar qulaq berdi? Eki. Amma ne qadar til berdi? Bir. Demek, insan çoqça diñlemek kerek ve azca laf etmek. O da bir hikmettir. Ve unutmayıq ki, biz episi aytqan şeylerimiz, Nasıl deyler, şimdi FSB er şeyni diñley. Amma olarnıñ diñlegeni bir şey degil, bizni omuzlarımızda olğan melekler. Er bir sözümizni, er bir areketimizni, er bir lafımıznı olar yazalar. Allah subhane taalâ ayta Quranda, Mâ yelfizu min qavlin illâ ledeyhi raqibun atid. İnsanlar iç bir söz söylemez ki, yanında közetici, yazmağa azır bir melek olmasın. Ne skажет человек, ne proronit ni odnogo slova, ştoby angely, kotorые nahodятся pri nöm, ne zapisali ego. Tüşünmeñiz, men şaqa ettim, işte men ayttım, unuttım, er şey köterilecek, er şey. Ve biz belki de o qadar iş yapmaymız, kün devamında ne qadar aytamız. Ve onı cevabı olacaq, sayğılı vatandaşlar, epimiz bunı aqlımızda tutayıq. Muaz ibn Cebel radıyallahu anh Peyğamber odan Muaz ibn Cebel radıyallahu anh Peyğamberimizden aleyhissalâtu vesselâmdan sorağan, Eger de sen isteysiñmi bilmege cennet saipleri kim olacaq, dey Peyğamber oğa. Ve o ayta, Ey, elbette, ey Allahnıñ Peyğamberi, kimler olar olacaq? Ve Peyğamberimiz böyle cevap aytqan, Mına bunı tut, dey. To есть, priderjivay svoy yazık. Başqa hadiste Peyğamberimiz buyura ki, kim dudaqlarınıñ ortasında ve ayaqlarınıñ ortasında organlarını tutıp olsa, kerekli kibi, inşallah, men sizge vade etem, Allahnıñ rahmeti ile siz cennetke kirersiz. Baqıñız, ne içün? bu, bu hadiste böyle ibare keçe, takoye soçetaniye, po milosti Allaha okажетесь v rayu. Çünki til aytqan şey toqtamayıp sabadan aqşamğace ayta, eger de siz onı tutıp olsañız kerekli, demek, şanslarıñıznı yaramay şey yapmaq ufaqlaşır. Ve organ ne içün añıla? Çünki organ bu, insannı böyle pek qaviy duyğuları ve millionlarca, belki de milliardlarca insanlar bu öz nefisi ile bu organnen zina yapa, günahlar yapa. O içün bu eki organ tutulsa, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm dey ki, siziñ şanslarıñız büyük olacaq cennetke kirmege. Başqa hadiste Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Aqiqiy iman etkenleriniñ çizgilerinden birisi, bu, oğa alâqalı olmağan şeylerni taşlamağa. Odno iz çert istiny veruyuşçego yavlâyetsa to, çto ostavlât to, çto ego ne kasayetsa. Çoqusı laflarımız, bizim aytqan sözlerimiz nenen bağlı? Asıl da biznen bir iç bir alâqa olmağan şeylernen. Amma til kemiksiz, şapırdata bere. Başqa hadiste keçe, Sükünet, bu ikmettir, amma az insanlar o ikmetni özünde kördi. Poistine, molçaniye, eto mudrost, no malo kto iz lüdey eyo soblüdayet. Hasan al-Basri, rahimehullah, böyle bir rivayette keçe aytqan, Kim öz aytqan sözlerine qıymetini bilmey, demek esabat bermey, o, öz dinini añlamağan, dey. Tot, kto ne berejot svoyu reç, tot ne yavlâyetsa tem, kto osoznal svoyu religiyu. Başqa bir salih insan Fudeyl ibn İyad dey, Aqiqiy iman etken, aqiqiy iman etken az ayta, amma çoq yapa. İstinno veruyuşiy çelovek malo govorit, no mnogo delayt. Amma aksine, munafiq ise çoq ayta, amma az yapa. A litsemer je, naoborot, mnogo govorit, no malo pri etom delayt. İmam Şafi rahimullah öz, bilemiz ki, o büyük alimlerden birisi, amma o vaqıtte o şair edi, demek, şiirler yazğan ve olarnıñ birisi, baqıñız, nasıl meraqlı sözler. Ey insan, o, elbette, qırımtatar tiline çevirsek, endi onıñ bu rifması coyula, amma manasını sizge bildirmek isteyim. Ey insan, ey insan, dey, özüni, tiliñni tut ve muqayt ol, o seni tişlemesin, dey. İbo pust on tebâ ne ujalit, çünki Tilleriñiz o yılan kibi, dey. Poistine vaşi yazıki, kak zmei. Ve ne qadar endi mezarda oturğan, yatqan, yatqanlar öz tiliñniñ tişlenüvniñ sebebi ile anda, andalar, dey. Amma yaşağanda olar qaraman ve cesur olaraq biline ediler, dey. Ve daa bir meraqlı rivayet bar, onı da sizge aytmaq ister edim. Bir köyde işte bir horanta yaşağan, aqaynen apay. Ve er vaqıt olarnıñ arasında işte qavğa-şamata eken. Er vaqıt. Ve ne içün öyle eken? Aqayı da, apayı da işte tilini tutıp olamağanlardan ekenler. To est, ostrıy na yazık oba okazalis. Ve künlerinden birisi o köyde bir bitay yaşay eken, böyle ikmetli bitay, ve o apay tüşüngen, barıp odan bir tevsiye sorayım da degen, Paydu-ka u nego sproşu sovet, ne yapayım. Ve oğa öz problemini aytqan, o bitay da oğa bir bardaq bergen suvnen ve ayttı, Er vaqıt bir şeyler aytacaq olğanda, aqayıñnen qavğalaşmağa istegende, bu suvnı avzına al da, Körersiñ, bu mesele çezilir, dey. Ve evge qayta, tekaran keşke qalğan aqayı birden, Ey, filânça, qaytmağa bilmeysiñ, qayda ediñ? O da tek oğa cevap berecekte, aqılına tüşe bitayınıñ aytqan sözlerini, ala o bardaqnı, avuzına suv ala, endi aytıp olamay da, ağzında suv, ve başlay işte ev işlerini yapmağa. Aqayı köre. Apayı laf qaytarmay, cevap bermey, o da sakinlep ketti ve böyleliknen yavaş-yavaş bu qorantada baht-şas peyda olğan. Köresiz, bir til toqtasa, ne qadar problemler birden çezile bilir. Ve aqiqaten, şimdi daa bir hadis sizge aytmaq isteyim ki, bu hadis bizge köstere ne qadar tilimiz bizge dost ola bile ve ne qadar tilimiz bizge duşman ola bile. Peyğamberimiz ayta, Aqiqaten Allahnı qulu öyle sözler ayta bile ki, ve özü aytqanına qıymet bile kesmez, amma Allahnı üzerinde O, onı öyle bir yüksek basamaqlarğa, öyle bir yüksek derecelerge köterer ki, dey, özü añlamaz onı. Ve Allahnı qulu öyle söz ayta bile ki, ve aytqanına qıymet kesmez, ve o söz Allahnı ğadabını, gnev, o qadar çıqarar ki, o, onı qıymet kesmez oğa, amma o sözler onı cennem ateşine kirseter. O içün baqıñız, bir hadis, amma o köstere ne qadar tilimiznen biz özümizge yahşılıq nasıl yapa bilemiz ve bu tilnen ne qadar biz öz-özlerimizge duşmanlıq yapa bilemiz. Ve başqa hadiste Peyğamberimiz, baqıñız, meraqlı bir, Peyğamberimiz çoqusı vaqıtları öz sahabelerinen subetleşe edi. Demek, tek tevsiyeler aytmay da edi, olardan soray edi, olarnıñ tüşüncelerini, ve olar cevap bere ediler, ve böyle subet keçe edi, obşçeniye v forme dialoga. Ve künlerden birisi Peyğamberimiz olardan soray, Atedraune men muflis? Bilesizmi, kim bankrot, dey. Ve bankrot, elbette, epimiz bilemiz kim. Ve sahabiler oña cevap bere, Bankrot o insan ki, kim parasız, mal-mülksiz qala, oña deyler bankrot, dey. Ve Peyğamberimiz, baqıñız, nasıl olarğa cevap berdi, Aqiqiy bankrot o ki, kim ahiret künü Allahnıñ üzerine kelecek namazlarınen, orazasınen, zekâtınen ve ilâhre, amma, amma, amması bar, amma o künü bilinecek ki, o birisiniñ canını ağırtqan, ekincisini qarğalağan, üçüncisiniñ artından bir şeyler aytqan, dörtüncisiniñ malını aşağan, beşincisiniñ qanını tökken ve ilâhre. Ve öyle olur ki, dey, episini kimni aqqın aşadı, o olarğa özüniñ güzel amellerini berecek. Ve öyle insanlar kimni aqqın aşadı çoq olsa, o bütün öz güzel amellerini berip bitirecek, olar qalmaycaq, dey. Ve soñ öz aqqını qaytarmaq içün Kimni aqqını o aşadı, olar aytacaqlar, olmasam, al bizni yaramay amellerimizni. Ve o insan başqalarnıñ günahını, günahlarını oğa çevirilecek. Ve o insan neticede ne olacaq? Cennemge kirsetilecek. Baqıñız, insan kelecek ahiret künü çoq-çoq güzel amellernen, amma bu episi güzel ameller toz kibi yoq olıp ketecek, çünki oğa berecek, buğa berecek, oğa berecek ve bitti. Ve aksine, başqaları yapqan günahlarını özüne alacaq. Ne içün? Çünki başqalarınıñ aqqını aşadı. A siz tek tüşünip baqıñız, tilnen insan ne qadar başqalarınıñ aqqını aşay bile. Aşalamaq, çirkin, pis sözler aytmaq, İnsan olmağanda onı artından laf aytmaq, aldatmaq, sögmek ve bu cedvelni mümkün daa da çoq aytmağa. Amma epimiz ağnağandırmız endi, tilimiz nasıl böyle bir telükeli bir şey bizler içün. Onıñ içün epimiz tillerimizni aqlımıznen birinciden bağlayıq da, tilimiz Tek aqılımız emir etken şeylerni aytsın. Ve hutbemiz soñunda Allah Subhane Taalânıñ güzel bir ayetinen bitirmek ister edim. Allah Subhane Taalâ buyura bizlerge, Ve men ahsanu qavlen mimmen daa ilâ-Allahi ve amile salihan ve qâle inneni minel muslimin. İnsanlarnı Allahqa çağırğan, yahşı iş yapqan ve men musulmandırım! Degenlerden kimniñ sözü daa da güzel? Ve Allah subhane ve teala bizim epimizni Onı dinine çağırğanlardan, güzel şeyler aytqanlarından ve yaman sözlerden, yaramaylıqlardan özlerimizni uzaq tutqanlardan etsin, eylesin. Allah subhane teala bizim tilimizni bizge dost etsin de, duşman etmesin. Ve bizim tilimiz ahiret künü bizge cennet bağçalarını qazanğanlardan yardımcı olmağa nasip eylesin Allah subhane ve teala. Alâ inne ahsanel kelâm ve ablağan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâle tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn Euzu billâhi mineşşeytanirracîm Bismillâhirrahmânirrahîm İnned-dîne indellâhil İslâm Sadakallâhul azîm ve aqimus-salâ.